Уӕхӕн чиртдзӕвӕнтӕ алли гъӕуи дӕр ес. Ци адӕм Фидибӕсти устур тугъди фӕззиан ӕнцӕ, алли гъӕуи дӕр уонӕн кадӕ дӕттунцӕ, сӕ рохс ном син ерунцӕ. Аци чиртдзӕвӕн конд ӕрцудӕй Сурхтигори колхоз Гетъой-фурт номбӕл. Ма ин адӕми хъаурӕй, колхози сӕраппондӕй хецауадӕ искодтонцӕ чиртдзӕвӕн ӕмгъӕуӕй. Аци чиртдзӕвӕнбӕл архайунцӕ, майгъуд кӕнунцӕ кӕстӕртӕ скъоладзаутӕ, етӕ имӕ хъӕбӕр кӕсунцӕ. Цӕуй ибӕл е ба арӕзт ӕрцудӕй 1962 анзи ӕз ӕй куд зонун, уотемӕй. Колхоз Гетъоеве удта адӕми хъаурӕй, колхозонти хъаурӕй. Берӕ адӕм рандӕй тухтмӕ Сурхтигори гъӕуӕй. Ма сӕ фулдӕр байзадӕнцӕ. Карз тохе, мах сӕраппонд, мах уӕлахездзийнади туххӕй, мах сабур царди туххӕй, цӕмӕй амондӕй рӕсугъд царди цӕрӕн, знаг куд нӕ уинӕн, е уотемӕй. Гъӕуӕй цудӕнцӕ ӕма силгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгти хсӕн Сурхтигорӕй рандӕнцӕ етӕ дӕр. Мах ба уонӕй дӕлдӕр куд ӕнзӕгӕ, мах дӕр нӕ лӕгдзийнадӕ знаги нихмӕ ӕрлӕууӕнзӕгӕ ма еуӕндӕс силгоймаги Сурхтигорӕй рандӕнцӕ тухмӕ. Исӕздагъдӕнцӕ еугурӕй дӕр ордентӕ, медалти хӕццӕ, майданти хӕццӕ. Еунӕг си фӕззианӕй Хъойбайти Марозагӕ, рохс ном мӕнӕ финстӕй рохсагуӕт. Хъойбаева Маро, мӕнӕ Хъойбайти Маро. Гъудӕй кӕнунцӕ гъӕуи администраци. Фал имӕ хъӕбӕрдӕр ба кӕсунцӕ мӕнӕ астӕуккаг Сурхтигори астӕуккаг скъолабӕл бастӕй. Ма и скъоладзаутӕ гъуд кӕнунцӕ, ӕфснайунцӕ, цидӕр си гъӕуй хуарздзийнадӕ еуй. Удта хе хъӕппӕресадӕй ес уӕхӕнттӕ ӕма ӕрбацӕунцӕ ма кӕми банхус кӕнун, зӕгъгӕ, ма ес гъӕуи уӕхӕн Будайтӕй Султан хуннуй, мӕнӕ нур дӕр ами, ӕма мӕнӕ кеуини мӕнӕ арт кӕми цӕфсуй, ӕносон арт, мӕнӕ аци нифтӕ, уӕртӕ финста, еу искодта ӕхе хъаурӕй, мӕнӕ мӕ гъӕуккӕгтӕ, зӕгъгӕ, ма Султан Будайти. Рохсаг уотӕ. Махӕн мӕнӕ Сурх-Дигори, мӕнӕ ай Сурх-Дигори памятник нӕ фиддӕлти фиддӕлтӕ ка тугъди будури фесавдӕнцӕ ма нӕ зӕрди рафтудӕй, цӕмӕй син сӕ ном иронх макӕд кӕнӕн. Мах дӕр ӕма мах кӕстӕртӕ дӕр ма си мӕнӕ ачи памятник нӕ зӕрди рафтудӕй ма искодтан. Рохсаг уотӕ, кудӕй фӕййидтайтӕ нӕ гъӕуи ес дууӕ устур чиртдзӕвӕни. Тугъди рӕстӕги чи берӕ адӕм байзадӕнцӕ, тугъдмӕ рандӕнцӕ ма нӕ фездахтӕнцӕ. Еуни туххӕй нӕ гъӕуи ес дууӕ монахон чиртдзӕвӕн. Моначи чиртдзӕвӕн айӕй фиццагидӕр советский тугъдон адӕм гъӕу ка освобождать кодта 42 анзи, ечи адӕмӕн конд ӕрцудӕй, гъӕуи адӕми номӕй конд адтӕй ачи чиртдзӕвӕн. Ема си ес нигӕд фулдӕр дууӕ инсӕй адӕймаги фулдӕр ма ечи адӕм. Нӕ гъӕу къохӕй-къохмӕ цудӕй еу ӕхсӕрдӕс мост фулдӕр. Еуотӕй кӕрӕдзей немуц райсионцӕ, бабӕй махунттӕ райсионцӕ, ма хъӕбӕр берӕ адӕм си фесавдӕй тугъди рӕстӕги. Ма мӕнӕ ами ес нигӕд фиццагидӕр еуӕндӕсӕй ма гвардейский корпус уоми ка службӕ кодта, мӕнӕ ачи гъӕу ка освобождать кодта, ечи адӕм ӕнцӕ мӕнӕн ивӕрд. Фал тугъди фӕсте ма ку суӕгъдӕ кодтонцӕ гъӕу, е уӕд ма адӕм ку сабур ӕнцӕ, уӕд ма берӕ уой фӕсте ма берӕ кедӕрти ма иссирдтонцӕ. Ка дзӕхӕра иссирдта, ка ӕндӕр рауӕн иссирдтонцӕ. Ма зӕгъгӕ еумӕ сӕ куд банигӕнӕн. Е уотӕ сӕ ардӕмӕ схастонцӕ. Ма син еумӕ ӕнсувӕри ингӕнӕни банигӕдтонцӕ. Мӕхе хӕдзарӕй Тъурети муггагӕй мӕ хӕдзарӕй цуппар ӕнсувӕремӕй рандӕнцӕ. Цуппаремӕй дӕр еу анзбӕл 1942 дуккагӕймаг анзи мӕ фиди мадӕ еу анзбӕл райста цуппар зиани гӕгъӕди. Цуппар ӕнсувӕри мӕн хӕминцӕ мӕнӕ Заурбек, Батӕрбек, Федор ӕма Александр мӕнӕ цуппар ӕнсувӕри. Ӕрбацӕуӕн алкӕддӕр, уӕлдайдӕр ба фарстӕймаг мӕйи ма алкедӕр ӕ бийнонтӕ ӕримисуй ма ӕгъдау раттӕн нӕ сӕр ниллӕг ӕрковгӕй мӕн хатӕн ходтӕ сесӕн еутеми мӕн атемӕй ниллӕг ракова. Фӕдеси гъӕр райгъустӕй нӕ гъӕубӕл ӕваст. Не знаг нин рахустӕй, искодта уӕд маст. Фӕдеси цудӕнцӕ нӕ дзиллӕ адӕм, туруса хастонцӕ Дигори кадӕн.